Bienvenidos a Zoom Cubano, un programa del Consejo para la Transición Democrática en Cuba, un encuentro semanal de entrevistas y reflexiones sobre el presente, pasado y futuro de la isla, transmitidas a través de los canales de Cubanet. Muy buenas tardes tengan todos y bienvenidos a esta nueva emisión de Zoom Cubano. Me acompaña como siempre desde Madrid mi amigo y colega Hernán Alberro, y acá desde Miami les habla Pedro Acosta. ¿Qué tal, Hernán? ¿Qué tal, Pedro? ¿Cómo estás? Bien, bien, mejorando cada día desde acá, desde Miami. Este, Hernán, es nuestro último programa del año. Debíamos felicitar al pueblo cubano, pero me pregunto, ¿de qué vamos a felicitar al pueblo cubano cuando una gran parte de nuestro pueblo no va a tener siquiera un pedacito de puerco, una yuca con mojo, un con gris para celebrar el 31? La situación del país cada día es peor, dirigido por una banda que ha tratado toda la vida entera del pueblo cubano. Disculpen, pero estoy indignado, estoy emocionado, porque es increíble lo que está sucediendo en el pueblo, con el pueblo cubano, lo que han hecho estos del Partido Comunista, que ahora designaron al frente a un corrupto, a un soberbio, a un pelele incapaz y prepotente que responde al nombre de Díaz-Canel. Pienso que solo nos queda, o solo me queda, esperar que para este 2024 el pueblo cubano se dé cuenta de que la única forma de solucionar los problemas que afronta el país es sacando a patadas a esa banda de mafiosos que están al frente del país. Y si me quieren incluir en esa desastrosa lista de terroristas, que me incluyan, pero hay que sacarlos a patadas. Pienso que los militares honestos y decentes también debían sacar a patadas a estos que dirigen o mal dirigen al país. Y bueno, para hablar de cómo pasó el 2023, de lo que sucedió en Cuba en este año, contamos con la presencia de Elena Larrinaga de Luis, al frente de la Secretaría de Exteriores del Consejo para la Transición Democrática en Cuba y presidente del Partido Demócrata Cristiano Cubano. ¿Qué tal, Elena? ¿Cómo estás? Hola Pedro, ¿qué tal? Bueno, pues yo como tú, triste y preocupada porque vamos de mal en peor, ¿no? Yo creo que estas últimas declaraciones del gobierno cubano, me refiero a la aceptación de los feminicidios, a decir que hay más de 16.000 mujeres que viven en un estado digamos, de violencia, en las declaraciones desde el gobierno sobre el asunto económico, sobre la inflación, sobre la cantidad de subsidios que van a... O sea, las noticias no pueden ser peores. Las noticias son todas un desastre. Entonces, ¿qué queda? Pues un poco lo que dices tú, hay que renovar esto de alguna manera. O sea, no son personas que están incapacitadas para seguir ahí y que sufre tremendamente es el pueblo cubano, porque no hay de dónde, ¿no? No hay de dónde. Yo creo que deberíamos hacer un llamado a la comunidad internacional para que de verdad tomaran cartas en el asunto sobre esto, porque el gobierno cubano nos tiene siempre acostumbrados como a sus declaraciones, ¿no? Ahora la tarea de ordenamiento no funciona, pero bueno, ya buscaremos una... no es cuestión de eso, es aceptar un fallo, aceptar un error, aceptar que algo no ha salido bien, siempre es una cosa positiva, en tanto en cuanto tengas voluntad de arreglarlo, ¿no? O propongas otra cuestión. Por eso nosotros desde el Partido Demócrata Cristiano decidimos poner una solución encima de la mesa, ¿no? Una solución que ya está aprobada en otras partes, ¿no? Que es la economía social de mercado, que bueno, que funcionó en Alemania después de la Segunda Guerra Mundial, que era un país que estaba devastado por la guerra, al igual que está Cuba. La situación de Cuba es la situación de un
país que acaba o está pasando un conflicto armado, diría yo, no es armado, pero las consecuencias son las mismas: falta de infraestructuras, inflación, falta de proyección, de crecimiento de la población, de crecimiento del Producto Interior Bruto. O sea, todo es lo mismo, es lo mismo. Entonces, digo, bueno, pues vamos a fijarnos en modelos que hayan servido para algo, ¿no? Que hayan podido sacar adelante. Entonces, yo, pues mirando, digo, mira, Alemania después de la Segunda Guerra Mundial, pues salió adelante gracias a la economía social de mercado, y la reunificación de Alemania, que fue tan complicada porque había una parte del país que estaba capitalizado, que era la federal, y una parte del país que estaba descapitalizado, que era la democrática, ¿no? Pues también a través de la economía social de mercado se logró que eso saliera adelante. Cada país, por supuesto, tiene sus peculiaridades, ¿no? Pero bueno, por fijarnos en modelos que han surtido efecto, no solamente en Europa y en Alemania, sino en países vecinos. En la propia España también se aplicó, y en otros países de África, en muchas partes se ha aplicado eso, por poner una solución, algo sensato encima de la mesa, porque la gente tiene que pensar que algo se puede hacer. Desde algún sitio alguien podrá hacer algo, porque el panorama que presenta el gobierno cubano es desolador. Ya, yo creo que tú lo has definido muy bien, no hace falta que apoyo tus declaraciones, pero no hace falta que las repita porque ya las has hecho con mucha contundencia, con más de la que yo expreso, porque soy más suave al hablar, pero es que como esto sigue así, al final acabamos no quiero decir en genocidio ni en delito de lesa humanidad, pero vamos por ese camino, porque estamos dejando morir de asco, de hambre y de tristeza a toda una nación, sin, sin poner los medios, ¿no? para arreglarlo. Y entonces, ¿qué? No, Yo creo mira, que hay algo que también indigna la situación que atraviesa el país, y sin embargo este individuo que está al frente del gobierno se ha dado el lujo de visitar 26 países que nada han resuelto, que lo que han hecho es gastar millones del erario público, lanzando amenazas contra aquellos que se opongan, poniendo en la palestra pública después de tantos años esta, no sé ni cómo llamarle, esta lista de terroristas que permitirá a ellos hacer más cosas, y pienso que se irá engrosando. Y te repito, Díaz-Canel hablando de que no va a permitir y que va a ser recio con los contrarrevolucionarios. Siguen hablando de revolución cuando realmente la revolución muere al nacer, con fusilamientos, hundimientos de lancha, ametrallamiento, encarcelamiento. O sea, la revolución cubana pienso que nació muerta. Y bueno, un poco quería oír tu criterio sobre esta lista de terroristas y sobre los paseos de Díaz-Canel, que son dos cosas que creo han marcado el país. Y bueno, de la situación económica vamos a hablar un poco después. Mira, yo creo que esta lista que han hecho de terroristas es otra vez una estrategia de distracción. Vamos a meter esto para distraer de todo lo que está pasando. O sea, la declaración de Díaz-Canel de decir que los disidentes o la gente que disiente son enfermos mentales y que se les va a aplicar todo el peso de la ley. Yo le contesté una cosita en Twitter y le puse: a los enfermos mentales se les trata, se les quiere, se les cuida porque son enfermos, ¿no? O sea, es todo un despropósito de tal calibre que es que no tiene explicación ninguna. La única explicación que tiene, desde mi punto de vista, analizando las cosas, es que ellos tienen miedo. Saben que el país se les va, saben que no tienen solución, no han encontrado, digamos, financiación posible, porque hace falta tantísimo dinero en Cuba. No solamente hace falta dinero, sino hace falta luego aplicar unas políticas adecuadas para sacar al país adelante, que ellos son incapaces de hacer. ¿Por qué? Tenemos a Raúl, que no quiere torcer la mano, tenemos el orgullo y tenemos el miedo. Tenemos el miedo a qué va a pasar después, qué va a ser de nosotros, eh, qué vamos a hacer, ¿no? Entonces, yo siempre digo, me gusta ver las cosas claras, pero siempre me gusta ver un pequeño resquicio, ¿no? En las cuestiones. Y yo creo que si estas personas de verdad entendieran, no vivieran con ese rencor
con esa manera tan forzada que han tenido de vivir siempre en contradicción con los otros, ¿no? Un país dividido en dos partes, desautorizando a unos y desautorizando. Si ellos no tuvieran realmente mala conciencia, no tendrían miedo. Si ellos de verdad hubieran obrado bien, tú puedes obrar bien intencionadamente y equivocarte, pero ellos saben que no han obrado bien, ¿no? Saben que se han acomodado a una serie de cosas y que han traicionado aquellos principios rectores de la revolución, que eran la democracia, la igualdad de derechos, todo aquello ellos lo han desvirtuado y desapareció. Entonces, ellos piensan que nosotros somos como ellos, que les vamos a guardar rencor, que les vamos a guardar, que vamos a ir con una especie como de ánimo de revanche, de acabar y de liquidar, ¿no? Y yo siempre pienso una cosa, yo creo que la libertad es un concepto muy grande, ¿no? Donde todo el mundo tiene cabida, ¿no? Y yo creo que el mensaje que hay que mandar es, señores, todos sabemos que esto hasta aquí ha llegado, hay maneras de salir de esto, salgamos de esto, organicemos las cosas bien, que en la libertad, se abre la puerta a la libertad y las cosas como que cambian. Por supuesto que hay comportamientos que, en fin, no tienen, eso ya sería una segunda derivada, ¿no? Pero yo creo que ahí lo que funciona es el miedo. Es el miedo. Mira, ahora estaba leyendo yo estos días, ha sido el 50 aniversario del asesinato de Carrero Blanco, ¿no? Y aquí en España se han publicado muchas cosas, ¿no? Muchas cosas bueno, que los españoles intuían, pero no sabían, ¿no? Sobre todos los entresijos que había en la cúpula franquista, ¿no? Que existía. El país no se enteró de nada, ¿eh? No se enteró de nada, había especulaciones, pero no se enteró de nada. Y yo creo que algo parecido, sin comparar a Franco con Fidel, porque han sido dos dictaduras diferentes, ¿no? Pero allí hay yo creo que allí dentro hay una pelea muy grande, ¿no? Muy grande. Y de ahí vienen todos esos exabruptos. Yo estaba escuchando a Esteban Lazo, y no sé si ustedes lo han escuchado, en la discusión que ha tenido con la ministra. Es que no hay razonamiento, no hay lógica, no hay nada, Pedro, no hay nada. O sea, eso está planchado. Entonces, ¿qué va a pasar? A mí me preocupa qué va a pasar. El otro día estaba hablando con un juez que me decía, Elena, va a venir un movimiento social también grande. Y digo, ay, pues yo no sé si lo quiero o no lo quiero, para que acaben otras 1000 personas en la cárcel. No sé cómo explicarte. Me decía, además van a ser las mujeres. Digo, ay, por Dios, pero pobrecitas, que tenemos que encontrar un camino. Hay que encontrar un camino porque esto así no puede seguir. No puede, además no va a seguir, porque no hay, o sea, el turismo ha bajado. La previsión económica para el año que viene, en vez de 3 puntos, va a ser de menos de 1, o sea, va a bajar 2 puntos. La crisis demográfica es terrible. Te quiero decir, el otro día estaba Javier Botín, sacó la foto Javier Botín, el hijo de Emilio, en Cuba, ¿no? Entonces la gente me preguntaba, Elena, ¿tú qué crees? Digo, mira, que Javier Botín seguramente, porque yo conozco personas que han estado, que se han querido asociar con el marido de Mariela, con Paolo, con no sé cuál, y sé lo que ha pasado, que al final se han retirado. Los españoles que van para allá, la mayoría van a cobrar, quitando los hoteleros, que les está costando dinero, porque las cifras de Meliá son un desastre, pero no se puede levantar de ahí. O sea, eso no funciona nada. Ahí no funciona nada. Yo creo que sí se podría hacer un poco más de presión internacional sobre este asunto, ¿no? Se podría y se debería hacer. Porque yo creo que los cubanos, Pedro, no sé tú qué opinas, pero yo creo que los cubanos estamos haciendo todo lo posible y de una manera bastante elegante, ¿no? Porque yo creo que nosotros nos tenemos que diferenciar de ellos, ¿no? Tenemos que exigir lo que tenemos que exigir, pero diferenciarnos un poco. Pero yo creo que nos falta un poco, de verdad, yo creo que el apoyo sólido de la comunidad internacional, ¿no? Y sobre todo de nuestros amigos de la región, ¿no? Que tendrían mucho que decir. Si tuviéramos un apoyo un poco más fuerte ahí, pues yo creo que las cosas serían de otra manera. Pero yo creo que esto es un estertor final que lo que pasa que vamos a ver cómo va a acabar. ¿Sabes? A mí eso es lo que me preocupa, porque yo veo esto es como las leyes de la naturaleza, somos como los seres humanos, ¿cómo es? Nacemos, crecemos, nos desarrollamos y luego morimos, ¿no? Porque es la ley de la vida, ¿no? Pues en la política es lo mismo, o sea, esto es un modelo que ya está caducado, ya, acabó, caducó, ya hace mucho tiempo que caducó, ¿no? Ya está muerto. Ahora, ¿cómo se remata la operación, ¿no? ¿Cómo la van a rematar ellos? Mira, antes de darle la palabra a Hernán, que debe estar ahí esperando, hay una cosa que es bueno que a nosotros nos oyen por distintas vías, miles
Y hay muchas, y tú hablaste de una cosa de financiamiento, y uno se pregunta, ¿qué hizo el gobierno cubano con los casi 100.000 millones de dólares que recibió a lo largo de 50, 60 años, no solo del campo socialista, sino del campo de los capitalistas como Japón, Inglaterra? O sea, la lista es larga. Dilapidaron el dinero. ¿Qué hicieron con él? ¿Dónde fue a parar? Y esta gente que está en el poder quiere mantener la empresa estatal socialista, quiere mantener el unipartidismo y no les queda de otra. El miedo, como tú dices, los acompaña, porque si ellos de verdad respetaran, quisieran al pueblo, tenían que renunciar al poder. Pero yo no quiero venganza, pero han cometido mucha vileza y muchos tendrán que responder ante la justicia. No es venganza, es justicia, y ahí está el temor también a perder cómo han vivido ellos, sus familiares, a costa de este pueblo. Hernán. Gracias, Pedro. Vamos a tener, tenemos, de hecho, el testimonio también de Camila Costa, que como ustedes saben, nuestros oyentes saben perfectamente, Elena, las dificultades de comunicación con Cuba que se han exacerbado desde el 10 de diciembre. La verdad es que la cantidad de gente que ha perdido los datos y la conexión a través de sus móviles y demás es enorme. Habíamos querido que esté Manuel Cuesta Morú acá, pero está prácticamente incomunicado. Lo mismo Camila, que logró sacar un video que es el que van a ver ustedes ahora, y le preguntamos a Camila cómo había visto el 2023 y cuál era su expectativa para el año que comienza. Hola, gracias por la invitación, un placer estar nuevamente con ustedes acá. Bueno, la situación de Cuba ha sido este año peor que el anterior. Se han cumplido los pronósticos de especialistas, de ONGs independientes que ya alertaban no solo sobre el recrudecimiento de la represión, sino sobre la crisis económica general. Pese a que desde el discurso oficial se ha promovido justamente lo contrario, ¿no? Este discurso triunfalista que se ha mantenido en la retórica oficial. Incluso recordamos que el año pasado Miguel Díaz-Canel había prometido un mejor 2023, pues bueno, este año vemos que ya estamos cerrando con un récord de inflación. El dólar se cotiza en el mercado informal en más de 270 pesos, el euro en 280, por lo que ha bajado el nivel adquisitivo de la población, es decir, el salario mínimo mensual es de aproximadamente 7, 8 dólares, la pensión mínima de alrededor de 5 dólares mensuales, y esto, bueno, representa una depreciación de la moneda de alrededor del 50% en relación al año pasado, el 2022. Y esta grave situación del país ha sido incluso reconocida por los funcionarios del gobierno. En estos días sesionó en la capital el séptimo pleno del partido. Es una reunión que se suele hacer todos los años. Séptimo pleno, bueno, una serie de reuniones que hacen todos los años en relación a la valoración o al resumen del año, y que, bueno, hacen los pronósticos y se organizan los planes de la economía y demás para el año entrante. Pues en esta serie de reuniones el ministro de Economía, Alejandro Gil, señaló, por ejemplo, que este 2023 Cuba experimentará una contracción del Producto Interno Bruto del 2%, lo cual contrasta igualmente con los pronósticos que ellos mismos hacían. Y pues, por supuesto, culparon al bloqueo, a un déficit de la fuerza laboral, a un incremento de los precios internacionales, pero dijo algo muy interesante entre los factores que influían en esta contracción del Producto Interno Bruto. Dijo que estaba la falta de efectividad de las medidas gubernamentales implementadas. Además, bueno, dijo que estos problemas se traducirían o se traducen directamente en la falta de disponibilidad de productos alimenticios básicos. Además, vimos que en esta serie de reuniones
reconocieron incluso o admitieron el fracaso de la llamada tarea de ordenamiento. Recordarán que esta tarea de ordenamiento fue un paquete de medidas económicas implementadas en los últimos 2 años, impulsada por Miguel Díaz-Canel. Fue cuando inició este tema de la unificación monetaria y demás, que lo que hizo fue aumentar justamente la inflación. Y bueno, para tratar de impulsar nuevamente la recuperación de la economía, han ideado lo que llamaron un programa de estabilización macroeconómica que, bueno, ya ha sido incluso cuestionada por algunos economistas. Por ejemplo, Pedro Monreal dijo que se trataba de un modelo propuesto ya por la URSS hace medio siglo y que ha sido aplicado en diversas variantes en varios países y que no ha sido sostenible, como es el caso de Cuba, y es lo que están haciendo, porque al final estamos hablando de un sistema que no funciona, un sistema que lo único que hace es reproducir y extender la miseria, esa planificación central de la economía que en los últimos, bueno, ya casi 65 años lo que ha hecho ha sido sumir a este país en la total miseria. Pero además de esta, estamos hablando de la cuestión económica. Recientemente, por ejemplo, el Observatorio Cubano de Derechos Humanos publicó un informe que evidencia cómo se traduce esta crisis económica. Y, por ejemplo, dicen que la pobreza extrema en Cuba ha aumentado 13 puntos porcentuales en el último año, ubicándose en un alarmante 88%. Es decir, casi el 90% de los cubanos están viviendo hoy en la extrema pobreza. Y esto va a seguir aumentando porque, en definitiva, como les decía, lo que no funciona es el sistema, el modelo económico, y la dictadura lo que está haciendo, todas las medidas de planificación central están conduciendo a ese camino a la miseria. Mientras no se liberen las fuerzas productivas, mientras no exista libertad económica, pues seguiremos con esta miseria. De hecho, también con respecto al año pasado, Cuba en el índice de libertad económica mundial que elabora la Heritage Foundation, el año pasado estaba en el tercer lugar de países con menos libertad económica. Hoy ya lo ubicaron en el segundo lugar de los países con menos libertades económicas. Independientemente de que, bueno, están tratando de fortalecer este tema de las MIPYMES, que ya son casi 10.000 MIPYMES las que se han, o alrededor de 10.000 MIPYMES, micro, pequeñas y medianas empresas las que se han aprobado en Cuba. Esto no es suficiente porque, en definitiva, no es cualquiera el que puede crear una MIPYME en Cuba, no es cualquiera el que tiene el capital real para crear un negocio como este. Y además, detrás de todo eso, por supuesto, están tratando de camuflar los negocios que tienen ellos mismos, los militares, los hijos de la cúpula en el poder, que son los que se están haciendo de millones y con el poder económico en Cuba, lo que nosotros de alguna manera hemos llamado el cambio fraude, esa implementación del cambio fraude al estilo de la Unión Soviética, donde en esa transición los viejos militantes del Partido Comunista, los militares de la KGB, pues se hicieron con el poder económico y se convirtieron en los nuevos oligarcas. Y lo que tenemos hoy es una Rusia donde no hay democracia, sino una dictadura. Pero haciendo referencia también a este informe del Observatorio Cubano de Derechos Humanos sobre la pobreza, también hablaba de una desaprobación hacia la gestión del gobierno cubano de alrededor del 86% de la población. Estamos hablando de miseria, estamos hablando de crisis, estamos hablando además de más de 1.000 presos políticos, y además que toda esta situación ha incidido en esa desaprobación hacia la gestión del régimen cubano. Una situación realmente tensa, y a esto se suma, por supuesto, un éxodo masivo. Se estima que en los últimos 2 años han sido alrededor de 500.000 de cubanos, quizás son más. Estoy tratando de ser lo más concisa posible, pero es probable que hayan sido muchos más. 500.000 de cubanos aproximadamente que se han ido no solo para los Estados Unidos, sino para otros países, para Europa, para el sur del continente, y los que no se han ido porque no han tenido los recursos para salir del país. Pero realmente ha sido un éxodo masivo, el peor de la historia de Cuba. Si nos referimos, por ejemplo, al éxodo de Mariel, que fueron alrededor de 125.000 cubanos en 1980, después la crisis de los balseros,
pero de alrededor del 500.000 ha sido la peor crisis migratoria que hemos tenido en nuestro país, y esto dice mucho de la actual situación. Les hablaba, bueno, de la situación de los presos políticos. Hay, según Prisoner Defenders, hay actualmente 1.062, al menos 1.062 presos políticos actualmente en Cuba, la mayoría de ellos tras las protestas del 11 de julio del año 2021, y entre ellos hay 34 menores de edad, y además, bueno, de sufrir unos 15 patrones de torturas que ha registrado también esta ONG. Estos maltratos se han extendido a sus familiares, que por simplemente exigir la libertad han sido procesados, han sido amenazados, les ponen patrullas en las afueras de su casa, los detienen, los amenazan también con consecuencias simplemente por alzar la voz por sus familias, sus hijos detenidos. Este año vimos también que Cuba fue analizada se expuso en este examen periódico universal de Naciones Unidas ante el Consejo de Derechos Humanos de Naciones Unidas, que fue en el mes de noviembre, y ante este examen periódico, que no se realizaba desde hacía 5 años, se ha dicho que quedaron expuestas aún más todas las violaciones de derechos humanos. Por ejemplo, el Observatorio Cubano de Derechos Humanos, que presentó un informe ante Naciones Unidas en este examen periódico, dijo que en esos últimos 5 años Cuba había practicado más de 11.000 detenciones arbitrarias desde mayo de 2018, fecha en que ocurrió este examen periódico universal. Y este año hemos visto también que visitaron Cuba al menos 2 importantes delegaciones del Parlamento Europeo. Estuvo Josep Borrell y estuvo además Eamon Gilmore en el mes de noviembre. Borrell en mayo, y en el mes de noviembre estuvo Gilmore en este diálogo sobre derechos humanos. Y pese a que muchos tenían expectativas en este sentido, yo creo que hay que resaltar que no se ha logrado nada. La política que tiene actualmente la Unión Europea, independientemente de las resoluciones del Parlamento Europeo, que agradecemos muchísimo, lamentablemente en el poder ejecutivo de este bloque europeo, pues hay una intención de mantener una política amistosa hacia Cuba, de tener a Cuba como interlocutor o de intermediario hacia los países de América Latina, lo cual me parece realmente bochornoso para la Unión Europea, teniendo en cuenta que Cuba es una dictadura, es una mafia en el poder. Pero esa es la política que hay ahora mismo, así que del bloque europeo realmente poco podemos esperar ahora mismo en esta presión real que pudieran ejercer por la libertad de los presos políticos. La política que hay ahora mismo es de intercambio cultural, de tratar de favorecer estas MIPYMES, estas reformas económicas que en definitiva, bueno, ya les mencionaba el análisis que hago de que se trata de un cambio fraude. Y además este año vimos que estalló un escándalo internacional. Desde el año pasado, febrero del año pasado, está Europa inmersa en un conflicto armado por la invasión de Rusia a Ucrania. Pese a que hemos visto desde el inicio del conflicto que Cuba ha sido uno de los principales aliados del Kremlin, pues bueno, eso se ha visto no solo con pronunciamientos, con apoyo en resoluciones y votaciones en Naciones Unidas. También hemos visto importantes visitas de Cuba hacia Rusia y viceversa. Miguel Díaz-Canel ha estado en Rusia, se ha reunido con Putin, el primer ministro, han estado también militares cubanos, el ministro de la FARC y del Ministerio del Interior. Y poco después de esto, pues justamente en agosto de este año, pues estalló este escándalo del reclutamiento de jóvenes cubanos para integrar el ejército ruso. Estuvimos reportando sobre esto durante varias semanas. El régimen cubano, por supuesto, lo negó, pero han salido muchas pruebas que evidencian esta acusación. Han salido imágenes, testimonios de cubanos que están ahora mismo integrando al ejército ruso en esta invasión, en esta guerra en Ucrania.
y algunos de ellos incluso han denunciado que los han reclutado forzosamente o que los han engañado para integrar este ejército ruso. Y además, poco después de esto, vimos que se estableció un acuerdo de cooperación entre el Ministerio de las Fuerzas Armadas cubanas y su contraparte en Bielorrusia, que recordemos que Bielorrusia es el principal aliado de Rusia en este conflicto bélico con Ucrania. Y en este acuerdo de cooperación, según informaron medios de ese país, porque Cuba por supuesto no ha alzado la voz en este sentido, vimos que Cuba estaría particularmente interesada en adquirir misiles bielorrusos, lo cual de concretarse pudiera representar una escalada de tensiones que nos hace rememorar la crisis de los misiles en octubre del año 1962, cuando estuvimos al borde de un nuevo conflicto internacional, de una tercera guerra mundial. Y recientemente otra de las noticias relevantes en relación a Cuba pues ha sido también este escándalo por el espía norteamericano que todavía está siendo procesado en los Estados Unidos, Víctor Manuel Rocha, por espiar para Cuba durante más de 40 años. Así que, bueno, son algunas de las noticias más importantes que hemos tenido en este año para Cuba. Yo insisto, récord de inflación, cerramos este año con récord de inflación y también con récord de pobreza. Casi el 90% de los cubanos viven actualmente en la pobreza. Y las expectativas para el próximo año pues no son nada alentadoras. Porque en realidad lo que necesitamos los cubanos para cambiar nuestra realidad es cambiar justamente radicalmente el sistema que tenemos ahora mismo, esta dictadura comunista que tenemos ahora mismo en Cuba. Algunos insisten en que esto no es comunismo. Sí es comunismo. Justamente esto es lo que hacen el comunismo, distribuir o propagar la miseria. Y el ejemplo de que es comunista pues lo vemos desde los pronunciamientos oficiales hasta la misma constitución, hasta el mismo partido que gobierna el poder. Pero no quisiera adentrarme en ese tema. Yo sí insisto lo importante para que los cubanos salgamos de este desastre que es hoy nuestro país, que no tengamos que huir para buscar un mejor futuro, es justamente que cambiemos radicalmente esa sociedad, que exista democracia, que existan elecciones libres, que exista libre mercado. Así que bueno, es mi análisis de lo que estamos enfrentando actualmente los cubanos. Así que bueno, agradecerles nuevamente por esta oportunidad y un abrazo a todos. Elena, me gustaría preguntarte en esta cosa de establecer balance, ¿no? En esta cosa de que nos lleva a diciembre, ¿no? De algo termina y algo empieza, ¿no? ¿Qué palabra usarías para definir el 2023 de Cuba? Una sola palabra, decepción. Decepción. Mm. ¿Y por qué? Porque uno siempre tiene esperanzas de que algo siempre, aunque sea una cosa chiquita, pase, ¿no? Si uno siempre vive con esa ilusión, porque si no, no podríamos vivir. Y solo puedo decir decepción, porque estamos peor todavía peor. Yo pensaba, digo, para que porque sé que es difícil resumirlo en una palabra, yo pensaba que probablemente el 2023 esté definido por algo que tenga que ver con los cortes de energía eléctrica, que durante la primera parte no, oscuridad podría ser, ¿no? Sobre todo la primera parte del año fue muy dura, o el hambre, porque me parece que en todos estos años que yo he tenido vínculo con Cuba y que he sabido eh, diariamente lo que sucede en la isla, eh, por primera vez, bueno, no por primera vez, pero se hizo muy patente el hecho de que los cubanos, en su gran mayoría, y es fácil decirlo, pero es impresionante, ¿no? Y entiendo la emoción de Pedro al inicio y demás, porque en su gran mayoría no están pudiendo hacer
no digo las 8 comidas que debieran hacer, pero no están pudiendo hacer ni 3 ni 2 de las comidas que deberían hacer, ¿no? Entonces, la verdad es que es realmente, realmente triste. Y me preguntaba de nuevo en esta cosa de balances, Elena, ¿qué mensaje tienes o qué esperanza tienes para el 2024? Mira, yo creo que primero, yo lo que le pediría al 2024 es que se tratara a los cubanos como seres humanos. El trato que están recibiendo los cubanos en el país por parte de su gobierno es infrahumano. Eso sí lo quiero dejar claro, con todo lo que ello significa, ¿no? Y me gustaría que esto llegara a altas instancias y que la gente lo entendiera así, ¿no? Yo creo que la esperanza es una cualidad que nunca se debe perder. La esperanza nunca se debe perder. Y yo creo que uno tiene que seguir trabajando por la senda que lleva, estar convencido de lo que hace, ser honrado con lo que pides y no abandonar a la gente. Y, y que al final todo termina, ¿no? Yo creo que estamos ante una fase final, pero mi preocupación es cómo va a terminar. ¿Cómo hacemos para que termine lo menos mal posible? Y para que se haga justicia, como dice Pedro. Mira, estabas hablando ahora de la conexión, por ejemplo, ¿no? O sea, no poder conectarte en el mundo de hoy en día es una cosa infrahumana, porque la gente pierde muchas posibilidades. Mira, nosotros hemos tenido un taller, por ejemplo, ahora, porque yo soy parte del consejo de una organización internacional que se llama Global Peace Women, ¿no? Y, por supuesto, el capítulo que nosotros gestionamos tiene la sede en Uruguay, ¿no? Porque es para América Latina. Y, por supuesto, incluimos a varias mujeres cubanas para que hicieran esta y para que se las conociera y para que las vieran y para que tal. No se pudieron comunicar ninguna pudieron entrar. Un momentito Martarela sí que pudo, otro momentito Dunia, pero se cortó. María Elena no pudieron. O sea, eso es delinquir contra una población. O sea, el que estás me refiero, los seres humanos tenemos derechos y tenemos derecho a disfrutar de todos. Usted no puede decirme, de este sí, de este no, de este no sé qué, porque eso es un delito. De cuando yo hablo delito de lesa humanidad, estoy hablando de eso, es un delito. Tú no puedes coaccionar a la gente. Entonces, ¿somos humanos o no somos humanos? Pues parece ser que para el gobierno cubano no somos humanos. Entonces, si no somos humanos para el gobierno cubano, el resto de la comunidad internacional tenía que pensar, esta gente está sufriendo un trato inhumano. Entonces, ahí es donde yo veo que falla un poco la cosa, ¿no? Hablamos mucho de la economía, hablamos mucho de que las MIPYMES, hablamos mucho de... Pero yo creo que estamos perdiendo de vista la percepción de base, ¿no? La percepción de la base. Porque uno piensa en los niños cubanos y dices, estos niños, cuando sean mayores, ya van con un déficit grandísimo con respecto a los demás. O sea, que es una cosa que trasciende y que no solamente a tu generación, sino que sí, el daño está hecho, ¿no? Y yo creo que nosotros hacemos todo lo que podemos, ¿verdad, Pedro? Hacemos todo lo que podemos para imponer sensatez, para denunciar, para ir, para venir, para todo. Pero parece que el Hades está del otro lado, de momento. Pero será de momento. Será de momento. Mi- No hay que... Mira, la mitad de lo que pasa en Cuba, por no decir el 80%, no llega al conocimiento de las redes, precisamente porque en Cuba no todos tienen acceso a las redes y pasa esta situación que es muy difícil comunicarse, conectarse. Por ejemplo, y son cosas que el mundo tiene que conocer. En Matanzas, la provincia de Matanzas, están dando para fin de año puerco a 370 pesos la libra. Es un paquete formado ya de 5 libras. Usted tiene que gastar 1.900 pesos y con 3 o 4 amistades y familia de mi esposa que viven allá, le ha tocado un pedacito de carne de una libra, libra y media, y el resto es pellejo y grasa. Tengo amistades en Manzanillo. En Manzanillo el agua está viniendo, señores, y es criminal. Una vez al mes te la ponen en tu casa. Entonces ha surgido un nuevo empleo que son los carretilleros que se dedican a cargarle agua a las personas. Un negocio marginal, pero que la gente tiene que acudir a él. Es increíble lo que está pasando, lo que sucede. No, en el gas, cocinando con carbón, que incluso hasta el carbón está caro.
no es solo las imágenes de una Habana destruida, empobrecida, es la imagen de un país en ruina. Y tú le preguntaste a Helena cómo definiría el 2023, y yo te lo voy a decir mi criterio en una palabra: desastroso. Es como Hernán, volver a la prehistoria, Pedro. Es como estar, o sea, es para atrás y para atrás y para atrás y para atrás y para atrás, y para adelante y para adelante, cada vez vamos para atrás, para atrás. Claro, porque están sacando las carretas ahora como si fuera una cosa prehistórica, parece como de la Edad Media. Entonces, claro, lo que pasa es que todo eso no tiene solución. O sea, la cuestión es que todo eso ellos no pueden resolverlo. En la dinámica en que están no pueden resolverlo. Entonces, ¿cuál es? Yo siempre me pregunto, ¿dónde está la bolita mágica para ver cómo se resuelve esto? Pues no lo sé, yo creo que seguir trabajando, Pedro, porque no queda otra. Yo de todas maneras le hablo mucho al niño Jesús, porque yo como soy cristiana le hablo mucho al niño Jesús y le digo al niño Jesús, por favor, niño Jesús, no nos abandones, ahora que llega la Navidad. Yo siempre pienso que cuando llega el fin de año y el nuevo año es como una etapa siempre como de regeneración, ¿no? Hay que hacer un poco como de análisis, no te voy a decir de conciencia, pero bueno, un poco mirar para atrás y mirar para adelante. Y, hombre, yo por ejemplo creo, vamos a ver, por ver algo positivo, yo por ejemplo creo que esta declaración del gobierno cubano aceptando los feminicidios, dando incluso unas cifras superiores a las que hemos dado nosotras, que los subregistros, claro, porque no tenemos acceso a la información, diciendo que hay 16.000 mujeres. O sea, esto lo han hecho ellos porque ellos han tenido mucha presión internacional en ese sentido, ¿no? Y eso lo han tenido que aceptar. O sea, la parte positiva que yo veo de esto es que la presión sí ejerce una influencia sobre ellos, ¿no? La presión internacional. La última reunión del EPU fue letal para ellos y esto les ha obligado a moverse. Yo creo que si en diferentes sectores conseguimos esa atracción internacional, al final, el empujón final se les da. ¿Sabes lo que te quiero decir? Yo creo, ¿eh? Yo creo, no sé si estoy siendo muy optimista, pero yo veo esto ya ahí. Lo que pasa es que prefiero ser realista y no pensar en más, ¿no? Pero seguiré trabajando como si no pensara que están en un límite ya hasta el borde del precipicio, ¿no? Pero yo creo que esa es la realidad. Esa es la realidad. Lo que pasa es que a nosotros nos cuesta mucho, porque como ha sido tantos años, mira, yo me acuerdo aquí cuando Franco se murió que la gente no se lo creía, y estuvo 40 años, y la gente no se lo creía, porque son sistemas o regímenes o personas que parecen omnipotentes, ¿no? Y está aquí. Pensamos que nunca lo tenemos metido ahí en la, claro, porque ha sido verdad, ha sido real. Han hecho lo que les ha dado la gana, han tenido el apoyo internacional, son unos frescos espantosos, han destruido todo y siguen ahí. Pero yo creo que nosotros mismos tenemos que darnos fuerza de pensar, podemos con esto, ¿no? Podemos con esto y luego los cubanos hemos demostrado, yo creo que los que estamos fuera y los que estamos dentro, que somos solidarios, que nos entendemos muy bien, porque yo creo que también esa otra variable que el gobierno contemplaba como que fuera divisoria, ¿no? Una cosa divisoria, y yo creo que eso no se ha conseguido, y yo creo que eso es importante. Yo creo que, Pedro, nuestra labor desde fuera es impulsar ánimos a la gente de dentro, que no decaigan, que no decaigan, que no decaigan, que sepan que estamos aquí, que les acompañamos y que seguimos peleando, ¿no? Y, y, y bueno, y yo confío que algún día llegará y que lo veremos, pero campanas al vuelo pocas, la verdad. Hernán, Y Pedro, tenemos que ir cerrando, nos quedan unos pocos minutos. eh, y agradecerle a Elena, por supuesto, esta comunicación. Yo sé que, a ver, yo pensaba cuando decías la palabra que definía el 23, decepción, y sé que puedo ser un poco cínico en esto, pero es como que en un punto uno ya dice, bueno, pero la decepción es porque uno tiene mucha esperanza, ¿no? Porque, Claro, porque la verdad es que probablemente después del 2021, donde por el 11J hubo un resurgimiento de la esperanza dura y ¿no? como que creíamos que ya estaba. De nuevo, un montón de años, ya pasaron 2 años y medio desde entonces, eh, nos golpea la decepción. Eh, ¿Cuál sería tu mensaje para los cubanos, Elena? ¿Qué mensaje te gustaría dejarles a ellos? Teniendo en cuenta de nuevo, ¿no? Que estamos todos en esta etapa de cierres, balances y claro. replanteamiento.
Pues yo el mensaje que les dejaría es: comprendo que no hay ningún indicador para tener esperanza y para ser optimistas, pero lo único que nos queda es internamente la esperanza, el optimismo y la fuerza, y que nos asiste la razón, y que no debemos de claudicar, que a los peores momentos pensemos que esto tiene salida, que no nos vengamos abajo. Eso yo creo que, y que la esperanza nunca se debe de perder, nunca se debe de perder, porque vuelvo a repetir, nada en la vida es eterno, esto parece que sí lo es, y que estamos al final del camino. Estamos llegando ya, el semáforo se ha puesto en rojo, estamos ya llegando al final del camino. No se desanimen, y cuando se desanimen, pues mire, que llamen a mi teléfono, que marquen el número y ya me encargaré yo de contarles algo para ver si se alegran un poco, pero que no se debe de perder la esperanza, nunca, nunca se debe perder la esperanza, porque entonces si te han ganado, te han despojado ya de todo, te despojan, y ellos no pueden ganar tampoco esa batalla, no deben, no debemos dejar que nos ganen. Bueno, yo también te doy las gracias a ti, Elena, y a Camila. Y Hernán, despide tú el programa porque no quiero desbarrar, porque realmente mientras más pienso, mientras más veo, más me duele y más me indigno. Claro, así es. Cuando estábamos terminando de editar este programa, nos llegó finalmente el mensaje de Manuel Cuesta Morúa, portavoz de Arco Progresista y vicepresidente del Consejo para la Transición Democrática de Cuba, y no queríamos dejar de poner su mensaje de balance del 2023 y mirada hacia el 2024. Así que aquí está su mensaje para nuestros oyentes. Mi respuesta a la pregunta de ustedes es de pleno sentido común, y es a ese nivel cuando mejor se responde a partir de la descripción de la situación de un país en colapso. El proceso ha sido la de una quiebra gradual, progresiva, que en cada tramo de ese quiebre se acelera para llegar al punto del colapso en el que está el país, dependiendo absolutamente de arroz que no llega porque descienden las aguas en el canal de Panamá, chícharo que no entra al país porque se congelan los ríos en Canadá, pescado que no llega a nuestras mesas porque la plataforma exclusiva que rodea a Cuba no produce o no permite producir grandes toneladas de pesca. Un país que tiene que importar hasta los cepillos de dientes. Eso refleja el colapso natural en un país con dirigentes, pero sin liderazgo, sin un proyecto de país, sin una visión de país. Siempre recuerdo aquella propuesta que hicimos en alguna fecha que se llamó justamente el Nuevo País, que definió unos pasos claros hacia ese proyecto del nuevo país que necesitamos. Pero no hay liderazgo, solo hay dirigentes. Y en esas circunstancias, el 2023 llegó al punto final que se requería para determinar hasta dónde ha quebrado y colapsado ese modelo que han llamado socialismo cubano. Hay un dato, y para los que quieren tenerlo más claro, el dato es el siguiente. Terminada, liquidada la libreta de abastecimiento, se puede decir con claridad que ha llegado a su fin el modelo igualitario que supuestamente caracterizaba al socialismo cubano. La libreta de abastecimiento era justamente ese punto
esa herramienta que igualaba a todos los cubanos a partir de la canasta mínima y media básica para toda la nación. Eso, y ahí resumía el llamado modelo socialista cubano. Bueno, el gobierno acaba de reconocer que ya la libreta de abastecimiento llega a su fin. Subsidiar a las personas que no a los sectores, importante, subsidiar a las personas que no a los sectores está por debajo del mínimo modelo de bienestar de los Estados Unidos. Eso lo sabe todo el mundo. Y aquí llega a su fin. Lo que nos queda es un régimen suspendido sobre la sociedad cubana, alejado de la realidad del país, que trata de reproducir, fortalecer lo que en otros lugares llaman un modelo rentista, extractivista, que vive solo del exterior. Las últimas medidas como mensaje de Navidad que acaba de tomar el gobierno cubano, que acaba de anunciar, y que eran medidas que ya se venían de alguna manera rumorando en la sociedad cubana, fueron y son las medidas que justamente en cualquier lugar justifican una revolución social. Subida de las tarifas del transporte público, de la electricidad, del agua, los precios de la gasolina. Los precios de la gasolina cuando suben en cualquier lugar incendian a las sociedades. Bueno, esas son las condiciones para la revolución social. Fueron las condiciones para la revolución cubana, de alguna manera, y en algún momento. Y volvemos a la mordida de cola de todas las revoluciones. Por eso, dígase lo que se diga, no son las revoluciones las que llevan el progreso a las naciones. Y esto lo digo con toda responsabilidad. Y en eso termina la revolución cubana. 2023, el peor año. 2024, creo que repetirá justamente lo que el 2023 ha sembrado. Depende de nosotros, de la ciudadanía, afrontar las situaciones que sobrevendrán, afrontar los desafíos que tenemos, uno de los cuales, y creo que viene siendo el principal, es la violencia que atraviesa a toda la nación. Y ese es el desafío que debemos afrontar para poder construir a medio camino y a medio plazo cualquier proyecto de país que necesita la nación cubana. Esas son mis respuestas, amigos. Gracias, Pedro. Muchas gracias, Elena. Gracias a Camila Costa por haber participado en este programa. Les deseamos desde aquí a todos los cubanos y a todos nuestros seguidores, oyentes y espectadores lo mejor para este año 2024, que finalmente sea el año de la libertad para Cuba, pero también, ¿por qué no?, pensar en la libertad para Venezuela, para Nicaragua, para Ucrania, para Bielorrusia, para China, para Irán, para toda esa larga lista de países que me quedan y que lamentablemente se siguen sumando a este horror que implica la violación de los derechos humanos, la falta de libertades y de dignidad de las personas. Con esto cerramos este 2023 y los esperamos, como siempre, en el primer sábado del año, seguramente a las 5:30 de la tarde, hora de Miami, por los canales de Cubanet. Muchas gracias.